Shalom, orasma dihita saluhutna, uriana dihalungi Tuhata Yesus Kristus, tapukama parmingguata di Manogoton, di Minggu Pawaluhon dung Trinitatis. Topik di mingguan, maka gigihon sisip dohot korupsi, tapujima Tuhata, sian bukuende nomor 24 ayat naparjolo dot ayat 3. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Aina mangulu do hata ni debata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manorosi do rasi rasa disirang hosa dohot todi, akar ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parwahaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami, marhite-hite tondimi, asaulo hami manangi hondohot majalo hatam, sai pahot ma hatam di bagasan rohanami be, asalam ibaru jalalam badia rohanami, sai urupi ma asalam marhaposan hami tuanakmu Tuhan Yesus Kristus, asa jumpa kami hanguluan saleleng ni lelengna. Amin. So
pangihon ma patik ni debata patik pawaluhon. Unako manako dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di bana asa unang hitaolo madobo hepeng ni dongan jolma manang mabain bisuk-bisuk mangalas supon boniaga ikon si pagadaon ni rohata do arta ni dongan jala siramot tonoton ido sahatna tong rap mangido gogo mahita to ado pane debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon nahobar to patik ni amen. Tatopoti madosa tanag roha jala partalup ni roha jalana basar doho saimar pangulahi marohami dahami dibaheni sai sesama sudedo sanami dangadong nahu pangasahon hami dukonnya asini roham hati goran na pinatupani anakmu do nahu pangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala puli mahami akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga taringot tu hasesani dosata mucat pe akadolok jala humutal akarobean alai anggo parasi ni rohaku nasotupa mucat sianho jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna jahoba siasiho hasangapon ma di debata na digijang amen.
Hatani debata turpuk epistel di hari mingguon ima nani enet sian buku laun ni apostel bidu 5 amukamai sian ayat naparjolo saat ayat 10 sada tajaha marsikat soring. Adong ma ama ujui sahalak namarguar si Ananias rap dohot saripena si Sapira namanggadis tanona. Alai ni nasi Petrus ma we Ananias naung digohui sibolis do hape roham lau manggabusi tondi parbadiai dohot mamorso deba tuhor ni tanoi. Alai disi di BG si Ananias hatau deng runggang mai bana laos tos hosana jadi biahaton situtu masude nau begesa. Alai salpu arga tolujom Roma dongan saripenai ndang dope diboto namasai. Alai ni nasi Petrus ma madok ibana wasa tung sarohamu mangujungi todi ni Tuhani tagamma namadok ngasuk ma aka naung mananom dongan saripem usungon nasida ma nang tuho tu balian. Jadi hatahutan situtuma sude na sahuriai ro dinasa nau begesa. Olat nido sahatna martua doa kana tumangihon hata ni dibata jala nau peopsa. Amin.
konma hapor siautai songona hinatidakon ni dongata sahapor siaon disandok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangit dohotanoon. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di perbadia andorang suabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanua toru dong ditanom na mula mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni di bata Jahoba amanai pargogo nasu hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai manbok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Bagaimana titing namasa dihita di Sadarion di hari Minggu tanggal 2 Agustus. Guarni Minggu ta Sadarion ima Minggu pawaluhon dung Trinitatis jala topik ni jamita di Minggu Sadarion maka gigihon sisip dohot korupsi titing na parjolo. Acara parmingguan live streaming parmingguan ni huriata dipatupa secara live streaming tu parmingguan pukul 7.30 WIB dohot pukul 14.30 WIB. Jala tetap do di parade huriata cara berbahasa Indonesia dalam bentukan cetak format PDF na di pasat Situa Banjar Nabe ima melalui WhatsApp lao si pakeota di bagas tabe. Paduahon sermon parhalado mulai hari Rabu tanggal 5 Agustus 2020 sermon parhalado ni huriata mula mamuse tu hari Rabu pukul 10.30 WIB maringanan di Gereja Taun. Apa toluhon sermon guru sekolah minggu melalui aplikasi Zoom. Mulai hari Jumat tanggal 7 Agustus 2020 pukul 10 siawib sermon guru sekolah minggu dimulai marihite-hite aplikasi Zoom. Nani uluhon ni Amang Padita Evander Lumban Tobing SSI. Apa paton acara pisah sambut pendeta fungsional hobar tu surat keputusan ketetapan nomor 32 garis miring PDT garis miring SK garis miring 01 garis miring 2020 Nasian Kantor Pusat HKBP Piara Jatarutung Amata Padita Evander M. Lumban Tobing SSI mutasi Gabe Padita Fungsional HKBP Perumnas Klender Resort Perumnas Klender jala hobar tu SK nomor 31 garis miring PDT garis miring SK garis miring 01 garis miring 2020 Inang Padita Jojor Boru Pardede STH Gabe Padita Fungsional di HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Domutusi di hari Minggu tanggal 16 Agustus 2020 di HKBP Perumnas Klender Resort Perumnas Klender di Patupado acara pisah sambut Inang Padita Jojor Boru Pardede STH dohot Amang Padita Evander Lumban Tobing SSI.
Jala di hari Minggu tanggal 23 Agustus 2020 di HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, patu paudo acara pisah sambut tu Amang Padita Evander Lumban Tobing SSI, dohot Inang Padita Jojor Boru Pardede STH. Palimahon, tada holong, di hari Minggu tanggal 10 2020 Pama Saota do Padurungon ima tada holong nirwata di pakobasion ni Amang Padita Evander Lumban Tobing SSI di siala naing pindah tugas pelayanan manasida tu HKBP Perumnas Klender Resort Perumnas Klender Jakarta Timur. Napa onopon parmingguan digabung sehubungan tu acara pisah sambut Amang Padita Evander Lumban Tobing SSI dohot Inang Padita Jojor Boru Pardede STH di hari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 parmingguan pukul 7.30 WIB dohot pukul 10.30 WIB di pasada gabe masuk pukul 8 WIB parmingguan pukul 14.30 WIB tetap mardalan songonna somal. Pinangido tu perwakilan manang pengurus 10 Banjar dohot punguan kor asa dohot menghadiri acara pisah sambuti. Berita tambahan Namar Sahid Amang Reyer Simanjuntak Sian Banjar Ciputat sekitarnya dirawat di Rumah Sakit Sari Asih Ciputat. Songonima hujahaon hami tiktingon tuhata ma namang ramoti hitaon saluhutna mauliate. Martang yang maita damini debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramot ya kate-ate dot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata dihita saluhut naka amanginang di bagasan Kristus Yesus. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhut na. Tapuka ma amanginang hata ni debata ima di bagasan Minggu ta sadarion sian dua Musa bindu 20 tolu mamuka ayat sada sahatu ayat sia. Taja hama margati soren. Dang jadi pararatonmu bari tagap-gap, jalaunang paherbang tanganmu rap dohot parjahat,
gabe sitidakon hageduhon. Napogos pedang jadi apinanmu di pargulutanna. Molo di daho halode ni halak namaka gigihon ho mandate di bahen soratna dang jadi pasombonmu peak ikon paheonmu doi rap dohot binoanna. Sai paholang maho sian hata gap-gap jaladang jadi mate bunuonmu halak na lidang dohot na tigor. Aidang olo au mamitori halak parjahat. Dang jadi hilangonmu halak dagang ai diboto hamu do rohani halak dagang ala halak dagang nang hamu najolo di tano Mesir ima sahatna. Hurian itu hata dihita salutna ka manginang di bagasan Tuhan Yesus Kristus dung madabu jolma itu bagasan dosa nunga gabe bakoni hita jolma mangulahon dosa. Lapatanna ima songon panduan dang adong manusia na sempurna. Sudedo halak rentan jala cenderung mangulahon aka dosa. Alanido nunga gabe sada kebutuhan di hita jolma ima taringo tu aturan dohot peraturan di tonga-tongata. Ala kelemahan nakin kecenderungata mangulahon aka dosa. Alanido perlu ikon adong aturan. Tujuan naha aturani asadong pedoman, asa dong na mengarahkan hita, asa taboto akadalan na sitong di tonga-tonga ni parnguluata. Ido makana macai perlu adong aturan. Jala mulai sian tingkat na terkecil, contohnya di rumah tangga. Nungadong aturan. Adong aturan tuaka dakdanak, termasuk aturan tuaka natoras, orang tua. Itu baru tingkat paling kecil sahat, itu tingkat negara bahkan na mengatur hubungan antar negara, mengatur hubungan antar jolma. Jadi ima kamanginang di bagasan Tuhan Yesus Kristus rikot ni aturani di tonga-tonga parngoluan hita jolma. Tujuan naha asa unang terjadi chaos, manang anarki, manang kekacauan di tonga-tonga parngoluata. Halna paling sederhana. Misalnya, lau mahita mambuan kendaraan, jadi sahat ma disada perempatan, terjadi ma disi mate ma rambu-rambu lalu lintas isi, lampu merah, lampu kuning, lampu hijau, dan ngadong mate. HP perempatan, aha mana terjadi kamanginang, melonunga songoni,
pasti terjadi chaos, terjadi kekacauan. Alani setiap halak pasti naeng parjolo ibana lewat sian dalani. Setiap orang. Kalaupun ada orang yang mengalah, belum tentu yang di belakang kendaraannya mau mengalah. Alani pasti terjadi kekacauan disi. Ala molo dangadong rambu-rambu lalu lintas. Molo mate lampu penunjuk jalan. Akhirnya terjadi kekacauan. Imas ada contoh sederhana na mandok perlu aturan. Perlu adong pedoman na mengarahkan kita. Asa unang terjadi chaos, kekacauan di tengah-tengah ni parnguluata. Jadi akan manginang di bagasan Tuhan Yesus Kristus onma natar surat di Turpuk Jamita di tengah-tengah ta sian 2 Musa 20 tolu ayat 1 ayat siai. Ima aturan, ima kepedoman na mengatur taringot tu relasi hubungan antar hita jolma na mengatur. Jadi ahama na didok disi na parjolo kamanginang imana tersurat di ayat sadai. Dang jadi pararatonmu barita gap-gap, jala unang paherbang tanganmu rabdot parjahat, gabe si tindakon hageduhon. Jadi amanginang di bagasan Tuhan Yesus Kristus onma na di jambatan waeng na nidokna berita hoax. Jala molo menurut data pelanggaran tertinggi adalah berita bohong di zaman Nuaengon. Jadi sian sude aka kejahatan-kejahatan na terjadi di negara Indonesia bahkan di tengah-tengah potibion bukanlah pembunuhan paling tinggi atau kriminalitas ale na tumimboi ma berita bohong, berita hoax. Jala menurut data penyebaran tercepat taringot berita hoaxon di zaman Nuaengon ima marhite media sosial. Marhite media sosial. Molo Kemenko mandok adong 800.000 situs khusus untuk penyebar kabar bohong. Holan di Indonesia. Jadi buasa boy terjadi kabar bohongon, berita hoax manangna nidokna dison berita gap-gap. Jadi imana kina parjolo na kina kamanginang kecenderungan di hita jolma. Adong do sada pandohan na mandok Anda hanya mendengar sepotong saja, memahami sebagian saja, dan kemudian menerangkannya secara double atau berlebihan. Ima pandohan ini di Eropa, mandok songoni taringotu nakin penyebaran berita didengar hanya sepotong, dipahami setengah, tetapi kemudian diceritakan double, diceritakan secara berlebihan. Akhirnya yang terjadi adalah informasi nasihat adalah A, tuhita, ale kemudian tunasing bisa A+,
Manang bahkan bukan A lagi, menjadi B atau C. Artinya berubah 100% informasi manang berita nasahati. Terjadilah imakna nidokna berita hoax. Berita hoax. On makna sering terjadi kan? Ucu di tahun mak, dungi hudokan, jangan bilang siapa-siapa ya. Kan? Ale, rumah donganon, tong di pasahat. Jangan bilang siapa-siapa ya. Bertambah beritai. Akhirnya menjadi berita hoax, boy dohonon gabe gosip, semakin digosok jadi sip, atau yang paling berat adalah menjadi fitnah. Yang paling berat ini menjadi fitnah. Jadi inilah yang kemudian ditekankan di dalam firman Tuhan pada saat ini. Asahita halak na porsea, anak-anak ni debata, ikon botota laho membedahon, khususna taringot tu informasi-informasi berita-berita nasihat tu tonga-tongata. Jala menarikna menurut riset imanakin peredaran berita na marhite media sosiali, jadi molo najolo pandohanna mulutmu harimaumu, nuaeng pandohanna jempolmu harimaumu. Karena sekarang berita itu menyebar hanya satu kali pencet saja. Kita dapat di WA contoh, nah dapat dari WA, oh seru informasinya. Kemudian kita lanjutkan, di forward ke yang lain. Jadi hanya hitungan tidak sampai 1 menit, satu buah informasi berita itu bisa menyebar sampai ratusan ribu pada saat ini. Sampai ratusan ribu, hanya dalam tidak sampai 1 menit. Persoalannya adalah menurut riset, 50% orang menerima berita itu yang pertama tidak membaca secara utuh. Tidak membaca secara utuh, yang dibaca hanya judulnya saja, kalimat pertamanya saja. Dan kemudian dia langsung, dia langsung terima. Yang kedua, dia tidak melakukan verifikasi. Dia tidak melakukan verifikasi terhadap informasi yang masuk kepada dia. Benar enggak berita tersebut? Tidak ada cek dan recheck. Sehingga terjadilah tadi 50% orang kemudian menerima begitu saja berita yang masuk, informasi yang masuk, tanpa membaca secara utuh dan kemudian tanpa melakukan verifikasi atau mengecek kebenaran dari informasi tersebut. Jadi akamang inang di bagasan Tuhan Yesus Kristus onma na ikon gabe sada tugas dihita halak na porsea. Persoalan utama bukan hanya bicara soal bagaimana aturan ini diberlakukan, tetapi lebih dari itu adalah ini adalah persoalan etika Kristen. Jadi kalau aturan atau peraturan dia mengatur hubungan, apa yang boleh dan tidak boleh. Tetapi kalau bicara soal etika, dia mengatur soal yang etis atau tidak, pantas atau tidak dilakukan, terutama oleh kita orang-orang Kristen. Sehingga
menjadi pertanyaan untuk diri saya adalah ini boleh atau tidak, benar atau tidak, dan kemudian apakah ini pantas atau tidak saya lakukan sebagai orang Kristen, sebagai pengikut Kristus. Alana tanggung jawab ta na parjolo ima tutuhani. Ima tanggung jawab ta na parjolo songon halak na porsea hita. Manang aha pena taulahon di boto Tuhani do saluhutna. Jala Tuhani do parjolo pertanggung jawab penonton akan na taula di tonga-tonga. Imana parjolo ka amanginang taringotu berita hoksi. Napa duahon ima taringotu keadilan. Taringotu keadilan, hati goran. Keadilan yang dikatakan di sini boima taida di ayat 3, di ayat 4, di ayat 5, taida disi adong kata dipakai napogos. Ayat 4 dipakai lombu. Di ayat 5 dipakai kata halode. Ahama maksudna disi. Nanaing dohonona disi adil, ternyata itu cakupannya sangat luas. Adil bukan hanya kepada diri sendiri ataupun kepada orang lain, tetapi kita harus berlaku adil bahkan sahatu aka pahan-pahanan. Makin. Satu lombu, satu halode, apa yang kita pelihara, kita harus berlaku adil. Harus berlaku adil. Molo pramudia anantatur heado dedokon di mana adil itu bukan hanya dari perbuatan, tapi adil itu sudah sejak dari pikiran. Jadi adil itu pertama-tama harus dari pikiran. Harus dari pikiran. Apakah saya sudah berbuat adil? Dan adil itu harus konsisten. Konsisten dalam arti ketika saya berbuat sesuatu kepada orang lain, saya juga harus melakukannya secara konsisten dalam arti tidak pandang bulu. Tidak pandang bulu dan mamereng bohi keadilan nih. Sama si A baik, sama si B tidak baik. Makanya Tuhan Yesus mengatakan apa yang kau inginkan orang lain perbuat kepadamu, lakukanlah itu lebih dahulu kepada orang lain. Jadi ima golden rules. Nah, ketika kita mau orang lain berbuat baik sama kita, lakukan lebih dahulu. Jadi molo di secara umum biasanya kalau orang lain baik sama kita, kita harus baik sama dia. Jadi hukum balas budi. Tapi yang Tuhan Yesus ajarkan bukan hukum balas budi. Parjolo maulahon. Jadi tidak menunggu, tidak melihat dia baik gak. Tetapi pertanyaannya, saya baik enggak sama yang lain? Saya adil tidak kepada yang lain? Parjolo ulahon. Gimana niajarhon Tuhan Yesus tu hita. Napatoluhon na manginang di bagasan Tuhan Yesus Kristus ima persoalan na nidokna dison aka silehon-lehon, sisip, suap, dan juga
korupsi. Jadi kalau kita lihat di tonga-tonga bangsota contohnya, aka suap dohot korupsi, ise mana mangulau nih. Orang yang punya kuasa. Orang yang punya kuasa. Gimana mangulahon sisip suap manang korupsi. Kalau dia orang susah tidak punya kuasa, apa yang dia mau korupsi? Tetapi kita lihat bahwa ternyata ini dilakukan oleh orang yang berkuasa. Kenapa? Karena suap itu tentu ada kepentingannya di situ. Korupsi juga ada alasannya di situ. Kenapa orang berbuat suap dan berbuat korupsi? Tetapi pertanyaan besarnya adalah, apakah orang Kristen takut dia tidak punya harta? Apakah orang Kristen takut dia tidak punya uang? Apakah orang Kristen takut menjadi miskin? Itu pertanyaan mendasarnya. Sehingga orang yang takut kepada dunia ini, orang yang takut tidak memiliki uang, harta, takut menjadi miskin, dia akan berbuat korupsi tadi. Mengambil sesuatu yang bukan haknya. Mengambil sesuatu yang bukan haknya. Bahkan akar kata dari korupsi ima di kata Inggris corrupt itu secara harafiah artinya adalah rusak. Rusak. Jadi orang yang korupsi dia bukan hanya merusak sesuatu, tapi dia juga dikorup, dirusak oleh perbuatannya itu. Dia dirusak oleh perbuatannya tanpa dia sadari dirinya menjadi rusak. Mana paling burata kamanginang. Mulos ada bangunan, sega boido dipadenggan. Tetapi jika jiwa seseorang yang sudah terkorup, yang sudah rusak, omma namaol si padegaton. Kalau sudah dirinya, jiwanya, partondionna, alana halak na mangulahon sisip, halak na mangulahon korupsi, tanpa dia sadari maka karakternya pasti akan berubah. Kejiwaannya pasti akan berubah. Alek taingot maka amanginang di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Holong do rohani tu hatai tu hita. Jala di bagasan pangaramotyon ni Tuhan itu hita saluhutna. Molo halak dison mandok Tuhan sudah mengatur rezeki setiap orang. Tuhan sudah mengatur berkat-berkat bagi kita. Setiap hari, enggak hanya satu berkat, setiap hari, setiap saat. Walau umur hun waing 37 tahun berarti 37 tahun ma ngahujalo akar ragam ni pasu-pasu. Nasian Tuhani. Besar kecilnya sudah diatur. Jadi yang paling penting di hita kamanginang di bagasan Tuhan Yesus Kristus, punya harta itu penting, tapi yang lebih penting lagi adalah punya integritas. Itu yang mahal sekali. Integritas. Ima karakter nadi halomohon tuhatai. Integritas ini yang mahal. Dalam membangun integritas tidak bisa instan. Orang mau kaya bisa instan. Tadi korupsi, maling, dan lain sebagainya. Tetapi integritas ini yang sulit.
Ale halak na memiliki integritas, dia akan terhormat di dalam hidupnya. Seumur hidupnya dia akan terhormat di hadapan orang lain. Kalau dia kaya dari korupsi, dari jabatannya, hanya sesaat dia menjadi mulia. Ale habisi dan ngadong be aka donganna naulo mandongani. Ima kesementaraan nih, kesementaraan di tonga-tonga ninguluta. Ale molon yang terhormat kita, marsangap kita, integritas hima na ikon dibangun. Integritas bisa dibangun melalui apa? Tentu nanidokna rohana biar mida Jehovah. Disi adong kejujuran, disi adong hasitongan, adong hatigoran, adong hadameon. Ima halakna memiliki integritas. Dia adil, dia membawa sesuatu yang baik untuk orang lain. Alani adong do tahap-tahap bohado hita asa boy hita mamereng dia do na boy taulahon. Ukurannya apa? Apa yang menjadi ukurannya? Jadi adong tolu hal sederhana. Walau disingkat BBM secara disingkat. Nah parjolo benar. Yang kita lakukan itu benar atau tidak? Benar atau tidak? Itu yang menjadi tolak ukurnya. Benar atau tidak untuk saya? Dungina paduahon baik. Kalau tadi sudah benar, sekarang apakah dia mengandung kebaikan? Apakah dia mengandung kebaikan untuk saya, untuk yang lain? Sehingga orang tidak berpikir secara egois, tidak berpikir secara individualisme, tetapi apa yang dia lakukan benar, baik, dan yang ketiga membangun. Apakah itu membangun untuk orang lain, membangun untuk sesama saya? Karena yang benar untuk saya, baik untuk saya, belum tentu itu membangun bagi orang lain. Molo dihita halak Batak, adong sada pandohan mandok denggan do hata sitong ale dumenggan hata dame. Dumenggan hata dame. Bahwa yang benar itu baik. Yang benar. Tetapi lebih baik lagi adalah membawa kedamaian. Alana belum tentu nasitong nahudok belum tentu mamboan dame tu halak. Contohnya molo adong halak rambutnya keriting. Benar kan? Tungi hujau ma keriting. Benar. Benar bahwa dia keriting itu fakta. Tetapi kemudian itu akan membangun dia atau tidak menyakiti hatinya belum tentu. Boido tersinggung halak Allah dijo songonakin. Jadi imanakin dengan do hata sitong ale dumenggan hata dame. Jadi ima kehadiran di hita halakna porseya mamboan hadameon. Kehadirata ikon boy kehadiran na membangun, memotivasi, membawa hal-hal yang positif tu tonga-tongata. Jadi disi tamama hita didok anak-anak ni debata hita.
Amin. Martangnya kita. Tuhan debata Jehovah manami mauliate madiho ale Tuhan. Ala toktong diramoti jala di leoko tuhami saluhut na hai pason dohot las ni roha sahatu bagasa tikion. Di bagasan parpunguan nami ale Tuhan, rohami ale Tuhan, manangihon hatam imanaung tolhas di tonga-tonga nami. Hatam na mengajari hami taringotu, hadirion nami, halak na porsea hami, halak Kristen hami, alani ikon boy hami membedahon hadirion nami dohot portibion, asa unang sarompang hami, dot portibion alai sondang na siakoma na maniuri roha pikiran dohot dalan nami. Asa huboto hamile Tuhan. Laho mambayan akan nadengkan, akan nauli. Dadaholan tu diri nami. Alai kondohot do. Mambuan parsaulian hami tua kadongan nami. Nahumaliang hami. Alani ale Tuhan mangido hami tuho. Pargogoi mahami saluhutna. Lahom mangulahon hatami di tengah-tengah perngoluan nami. Ala jolma nagale do hami, na terbatas, nagok dosa hami. Alani ikon di bagasan Tuhan do hami. Jala mangido hagogoon nasian Tuhan do hami. Asa margogo mahami saluhutna di tonga-tonga pardalanan ngulu nami. Asa tamahami goaron anak-anak ni debata siuton Tuhan Yesus Kristus. Alani ale Tuhan upasatami matuho daging dohoton di nami. Saluhut ruas ni huriam HKBP keberan lama asa homa Tuhan nama masu-masu mangaramoti. Mangalehon hai pason, mangalehon ragam aka pasu-pasu di tonga-tonga ruas ni huriam. Terlumobi di pandemi na huadopi hami ale Tuhan. Asima roham di hami saluhutna. Lehon mahadengganon, lehon hadamion. Di tonga-tonga ruas ni huriam ganup marsada-sada. Ganup rumah tangga. Asagabe keluarga. Natoktong mamuji dohot pasangapon guarmi hami. Marhite aka ngolu nami si ganupari. Tuhan debatama nami hupasatami ale Tuhan diaka ulaon pakobasion di tonga-tonga huriam HKBP keberan lama pasu-pasu masa luhut nale Tuhan asa denggan mardalan jalagabe asa ngapon ma di goarmu nabadiai. Tuhan debata manami upasatami ale Tuhan akaruas ni huriam na di bagasan pasahiton amanami sintua MB siahaan na dirawat di rumah sakit Koja. Amanami amang Dahler Semberlen Tambunan na dirawat di rumah sakit Siloam. Sintua nyonya si Barani Boru Pandiangan. Amang situa SP Sianturi. Nyonya sintua MB siahan Boru Pakpahan. Amang Monang Pasaribu, Nyonya A Simanjuntak Boru si Hombing, Nyonya Yohana Hutajulu Boru Simanjuntak, Amang Tony Nahal Hutapea, Nyonya Situmorang Boru Simanjuntak, Nyonya Deha Simangucong Boru Simanjuntak, Amang Pandita DP Panjaitan, Amang JH Manurung, Amang RI Situmorang, Nyonya Mauli Hutapea Boru Simanjuntak, Amang Fernando Simanjuntak, Nyonya Kartinisian Boru Pangaribuan, Nyonya Situa Siregar Boru Siburian, Nyonya Saur Butar-Butar Boru Sirait,
dohot nasohu guari hami ganup marsada-sada. Asimaroham di nasida le Tuhan, saya pasu-pasu manasida, lehon ma hagogoon, lehon haipason tu nasida saluhut. Nah, asamarlas ni roha manasida, jala totong boy mahami pajupang di bagasan, las ni roha lau mamuji dot pasangapon goarmi. Mauliati madi wale Tuhan imatang yang dot pangiduan nami, nau pasatami di bagasan goarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan sipalua kami. Amin. Hatani itu hata, ojahani peleata di mingguan, ima sian Kolose bidu tolu, ayat 20 tolu. Sama nama didok. Sian rohamuna maulahamu nasa sibayanomuna, songon natu Tuhani, ndada tu jolma. Marede ita huhut papungu pelian tu huria dohot tu kantor pusat. Tatangnya kon mapeliata tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroani saluhut si lehon-lehon na dengan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na ni lehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti asa huparase ang hami pelianon. Patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doti portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni si lehon-lehon mituhami. Asalam gir-gir hami. Mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Rajaya manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho, di sodako Tuhan de bata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de bata mabohina tuho, jala di pasarhon ma damena tu tondi munabe. Horas ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu.